Ko e folofola, 2 Tīmote, vahe 4. He ko e meʻa kiate au, kuo kamata lilingi hoku toto, ko e kava ʻo e feilaulau. Pea ʻoku tuʻunuku mai ʻa e taimi ʻo ʻeku hiki. Kuo u tau ʻa e tau lelei, kuo u lavaʻi ʻa e fakapuepue. Kuo u tauhi ʻa e tui totonu. Hili eni, kuo tuku tauhi maʻaku ʻa e pale ʻo e māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe toki ʻomi kiate au ʻi he ʻaho ko ē ʻe he ʻEiki ko e fakamaau totonu. ʻO ʻikai kiate au pē, ka kiate kinautolu kotoa pē foki kuo ʻofa ki haʻane hā mai. Ka ko e ʻEiki naʻa ne ofi mai, mo ne fakamālohiʻi hoku loto, koeʻuhi ke kakato ʻiate au ʻa e tala ʻo e kosipeli, pea fanongo ki ai ʻa e Senitaile kātoa. Pea naʻe hamusi au mei he ngutu ʻo e laione. ʻIo, ʻe hamusi au ʻe he ʻEiki mei he ngāue kovi kotoa pē, pea te ne fakamoʻui au ʻo aʻu ki heʻene fakahū au ki hono puleʻanga fakalangi. Ke ʻo ʻEne ʻAfio ʻa e kolōlia ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĀmeni.